what I'm trying to explain here with an example of a dream or sleeping. The death and a birth is very much like we are sleeping and raising up every day, next morning. The concept of awareness of death should be always in the presence. Therefore, I say, even when we are dying, even when we are sleeping every day, if you think about that, is a like of dying. Because when we die, we have no kind of physical preparations in general, because it follows its own process. But what we need to be prepared is just to follow up the process of the way it is, not by our response or reaction of rejecting or acception. Just follow it. It makes difference of ourselves. Because when we sleep, we don't feel any fright unless we have often continually 2-3 days of nightmares. Then you are hesitant to sleep again. Often people talk about it. Frightening dreams and a strange experience in the dreams. Then sometimes you hesitate to sleep. Other than that, when we are sleeping, we have no any kind of fear or worry, because we know we are sleeping. And we know next morning we will get up. Although it is uncertain, right? But we feel it is certainly we will wake up next morning, because we have an appointment tomorrow morning. We don't have fear when we are sleeping, because we know what we are doing. And we know what will be the result of end of the sleeping tomorrow morning, because we raise up and go carry on our usual daily life. So we are not afraid of it. We have no confusion on sleeping. Right? The death is not that case. We are afraid because we don't know where we are going, what will happen, because we have not prepared ourselves to know about it more. Therefore, we talk about its importance of education, or training people how to die properly, to know what is a death truly is. What is connection with death and our life, existing life? What will we experience when we are dying? That we call a process of dying. What is death truly is? What do you call the scientifically or medical terms, when they declare a death, what is true death? According to us, when they declare the death, it's not the final death, external death. We have not yet died completely. That means we have not yet detached our consciousness from the body. But their death is when you stop the outer breath, you are dead. You are dead. You are declared as a death. Sort of things we need to be aware and educated, because we can help people dying. When you know how it is, what will react somebody when it's dying. Some patients are sick for a long time, and you feel, oh, today he may die, but he still will live several months or a few weeks or a few months. That means you are not fully educated. What are the indications, symptoms? In this process of education, we train them, introduce them. If we know it, we help them. The most important, okay, anyhow, I'm kind of trying to answer the gentleman's question. Is, therefore we are afraid in dying because we don't know and we are not well confident what is dying, what is death. So we are afraid it may be terrible. We have a fear and thought death is terribly something scary because we don't know the real and we are afraid of. Like we are going to the very strange jungle which we don't know and you are afraid of. Maybe I will be attacked by poison snakes or any wild animals and so and so. And you are much more scared. You are not relaxed. You are going there, but still you are not relaxing in the fear you are going. Death is like that.
You're going whether you are afraid or not, you are still going because that is the time to go. Huh? What we are saying here, through the teaching, we try to train ourselves, preparing when death comes and when we are aware, okay, external signs, internal signs, either way or both way, this is now indicating me, it's my time. So what you do, instead of afraid, if you're fully stable, if you're like a family elder person, you rather call your family members and whoever, discuss, advise, give everything, message, share all the property, whatever, whichever way you want to organize, rather than, I'm not sure, I'm going to die. If I don't, maybe they will not treat me well. So, and you wait. Last minute, something you have no possibility to speak. And then you suffer in mental pressure, but still. So often in Tibetan society we do this. Because we are complete, allowing and accepting and following. You understand? Allowing, accepting, following. Allow to go, accept for going, just follow the sign to go. No problem then. Yes, we will miss when we lose somebody, but that it helps to energize or heal yourself by knowing, by reflecting the practice of impermanence. Oh, I know impermanence. If you don't apply that, what you know, that means no benefit of knowing. That is how it happened. Everybody know the nature of impermanence, right? How many of you don't know the nature of impermanence? Everybody knows about it. But how many of you apply it on time? How many of you apply what you know at the time of circumstances? You forgot to apply, right? That is what we are lacking. The fear comes because we are not applying one thing, even you know, and the second thing, you don't know what is happening. So we are afraid. By training this, you don't afraid, rather, appreciate. I enjoy my life. So whatever my ancestor, my great-parent, so everyone comes and everyone goes. This is the law of cause and a result. This is the way we are. So I rather appreciate my life and I want to prepare now to go for new life. So which makes comfortable environment for your close one who is living behind. Also feel encouraged. Oh, my dad, my mom, my brother, my sister went happily, so I'm happy. That is often somebody talks about. That makes different. When you know it's like you are going to a place that you are familiar with. We have to practice and familiarize the process of that. That is where the difference is. And the difficulty to die when somebody is going through a lot of pain. If you are well educated and well trained in practice, and especially in meditation, calming your mind, so then pain is a physical experience. When you go in a deeper and a deeper and a deeper inside, you go beyond the physical effect, right? Physical reaching. You go beyond the reaching of reaching. Is that correct? Yeah, beyond physical condition. So there is no such pain in the true deep inside of true state of your being. The physical we are, yes. So those great meditators, when they die, they're not afraid, rather they will advise. Like example, recently, it's not even 3 weeks ago, one great yogi from my own monastery, he just passed away. I got a message from the maybe in 2 hours after his death, I got a message. And he is now a little over 95 or 96 something. And when he was passing away, and one of his Kesam knows, the Sonam Image, his uncle, father's brother, he called him and he explained that he is now
kind of, this is time for him now. So he kind of left a message that I couldn't see the Rinpoche now, so and so, but now is my time. So he said, just relax, I'm fine. And then he said, help me to sit, right? So he helped a little bit in sitting. And while they are in that kind of process, he kind of pretends sitting. And that is, in one moment, he just... So that is so simple. He is not born with that simplicity. He is trained by it, and he became such. Death, living, is two different faces of one coin, like a day and a night. You cannot say, I like more day than night. I like a night, so I want a longer night. I don't like a day, I want a shorter day. You cannot say that. It's one way or other inseparable. You have to like God, or you dislike God. There's nothing to be choose. Right? So death and life is a two aspects of one essence. So through that, he stayed there about 68 or 72 hours of meditation. When they have prepared everything of cremation, the moment, the day of that cremation preparation is all done, so he releases meditation. So he blows the neck down the river. That shows now he releases meditation. Up until that, physically, yes, now he's not talking, he's not moving, because he integrated into true state of being, origin. So he's in state of that. So everybody comes and receives blessings and so he's in meditation. But when he released meditation, so his physical body became complete freedom from the consciousness. It's already integrated to the origin of its natural state of mind. That is how. And we all have that potential to do. But the only thing is whether we have enough time to practice, whether we are determined to practice, whether we are conditioned to have a good instructor as a teacher who could explain or lead, and you are environmentally, you are allowing or not, and so on and so forth. But otherwise, we have all same potentially. So that kind of things, pain will never remain, nothing is effect in that very moment. So that is a general. So I think. เห็นไหมว่ายาวขึ้นเรื่อยๆ ลองเกินเลยจริงนะคะก็ตอบคำถามเมื่อกี้นี้นะคะก็อาจจะไม่ได้ไปในทุกประเด็นแต่พยายามครอบคลุมให้มากที่สุดดูเผินๆเนี่ยตายกับเกิดเราคือเราเปรียบเทียบว่าเหมือนกับการนอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมานะคะตายเหมือนนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็เหมือนกับการเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วในระหว่างที่หลับไปเรามีกระบวนการซึ่งเรเบเจยังไม่ได้ขยายลงลึกคือเรื่องบาโดซึ่งตรงนั้นก็อาจจะเหมือนกับความฝันนะคะจริงๆแล้วถ้าดูในลักษณะนี้เนี่ยเราอาจจะมองว่ามันมีความต่างด้วยนะคะในเรื่องของความเจ็บป่วยแต่หากเราเข้าใจแล้วเนี่ยในระดับลึกสุดของความตายความเจ็บป่วยก็ไม่มีได้นะคะซึ่งลิมเบเจก็ได้ขยายความว่าในช่วงที่เรานอนหลับเนี่ยปกติเราหลับไปอย่างสันติสุขเรามีความตั้งใจที่จะนอนเราไม่กลัวการนอนหลับในเฉพาะในบางคนจริงๆที่มักจะฝันร้ายมากๆเราอาจจะไม่อยากนอนแต่คนส่วนใหญ่นอนแล้วนอนหลับไปแล้วเราก็คิดว่าเราจะตื่นขึ้นมาทั้งที่จริงๆแล้วการจะได้ตื่นขึ้นมาหรือไม่ก็เป็นความไม่เที่ยงนะคะซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นที่เรามักจะไม่ค่อยได้คิดนี้ในหลักของทางวิทยาศาสตร์เรามักจะมองความตายในแง่ของกายภาพคือเช่นหัวใจหยุดเต้นเป็นนี่คือนิยามของความตายในหลักทางการแพทย์แต่ในสังคมทิเบตการตายไม่ได้ตายเพียงภายนอกแบบนี้การตายที่สมบูรณ์คือการตายอยู่ข้างในซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้พูดถึง
เพราะฉะนั้นเรามีความเข้าใจมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าใจประเด็นนี้เกิดการตื่นรู้ตระหนักรู้ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆเพราะในขณะที่กำลังจะตายจะมีสัญญาณต่างๆเกิดขึ้นเมื่อเรารู้จักสัญญาณเราจะเข้าใจว่าสภาวะแห่งความตายมาถึงแล้วไม่มีความกังวลไม่มีความสงสัยลังเลต่อไปไม่มีความรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เตรียมเพราะว่าเราเข้าใจว่านั่นคือสัญญาณแห่งความตายนะคะเมื่อเราเข้าใจว่าสัญญาณแห่งความตายเกิดขึ้นทีนี้เราก็จะมาเตรียมสิ่งที่เตรียมคือจิตใจเราได้เตรียมแล้วว่าเราเข้าใจแล้วเราเตรียมเรื่องของทางโลกด้วยเช่นถ้าเรามีทรัพย์สมบัติเราก็มอบให้กับผู้อื่นเป็นช่วงเวลาที่เรายอมรับอนุญาตให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นให้การตายนั้นเกิดมาเป็นกระบวนการที่ธรรมชาติเรายอมให้เกิดเรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ดำเนินจิตใจของเราไปบนหนทางนั้นนะคะในทิเบตที่เรนโปเชเล่าให้ฟังคือเรื่องของพระรูปหนึ่งนะคะเมื่อไม่นานมานี้เองประมาณ3 อาทิตย์ท่านเป็นพระภิกษุชราอายุ 95-96 ปีเมื่อหลายเดือนก่อนอาจารย์กฤษณาวันก็ได้พบท่านมานะคะท่านอยู่ที่วัดของเรนโปเชวัดลาตรีในแคว้นคานแล้วก็ท่านจากไปเมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้วการจากไปของท่านแสดงให้เห็นว่าท่านเป็นโยคีปฏิบัติธรรมท่านขณะที่ท่านกำลังจะตายท่านบอกว่าท่านจะตายแล้วขอให้ทุกคนผ่อนคลายให้เข้าใจว่าท่านจะตายแล้วให้จับท่านนั่งอยู่ในท่านั่งสมาธิแล้วท่านในวินาทีที่ท่านบอกท่านจะตายแล้วท่านก็จากไปโดยทางกายภาพบอกได้ว่าท่านตายแล้วไม่มีลมหายใจไม่ทำงานแล้วแต่กระบวนการภายในยังคงอยู่ท่านยังทำสมาธิอยู่ท่านยังไม่ดวงจิตของท่านยังไม่ออกจากกายท่านอยู่ในท่าสมาธิ72 ชั่วโมงจนกระทั่งพิธีเผาศพกำลังได้เตรียมเรียบร้อยพร้อมที่จะเผาดวงจิตของท่านจึงจากไปแล้วมีสัญญาณที่ปรากฏให้เห็นคือคอท่านตกในระหว่างที่เราเรียกว่าท่านเป็นศพอยู่นั้นแต่เป็นศพที่ทำสมาธิอยู่ในท่าทำสมาธิผู้คนได้เข้ามากราบไหว้ท่านขอพรจากท่านเพียงแต่ท่านไม่สามารถโต้ตอบพวกเขาได้แล้วพวกเขารู้ว่าท่านยังคงอยู่กับเราจนกระทั่งจิตของท่านจากไปแล้วเราเชื่อว่าสภาวะจิตของท่านได้หลอมรวมเป็นส่วนเดียวกับสภาวะจิตเดิมแท้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นถึงการเตรียมตัวอย่างดีในขณะที่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการปฏิบัติธรรมแล้วเราก็สามารถที่จะจากไปได้แบบเดียวกับท่าน So I think now let's talk about how we can help externally or physically to a person who is in the process and connected to you passing away. How we can help them to support, to follow the path of death a little bit more comfortably or peacefully. It is very important to create an environment of peaceful at the very moment. Often what we do, somebody to make themselves easy and comfortable, they put the patient in a hospital until die or somewhere in a hospice or whatever, or under somebody's care or somebody to hire somebody to take care. Those people, they may or they may not care carefully, and that disturbed that person's mentally. If you are disturbing at the very last moment, it is a great destructive when you follow the path of pardon after your physical completion of death. But there are still further journey of mental journey, which we call a pardon. So it's very important for the last moment of journey to make a peaceful environment. It can be supported to help if that moment that person is a spiritual person or practitioner. Create an environment which support his practice, like allow or play a chant of
some prayers, sutras, or musical instrument that suits, very peaceful, comfortable for the mental to calm down or something that is not helping to enlighten, but that helps physically to calm down and create the environment of it. So it's very important. And then the second one, the surrounded relatives or the close one should not cry, should not be so much of emotional expression to the person, because the person is aware that you all are very sad, you all are not ready to that person to let it go, or encouraging. That discourage the person. Oh, they are worrying about, they are caring about, they are so sad about, they are this about, and then we get to worry what will happen with them if I'm gone. Important to help them to say, okay, I'm ready to go. You have to say, oh, don't worry. Whatever your relation with that person, say, I will take care of myself. We will take care of ourselves. We all are fine. You don't have to worry. Now it's time for you to follow your path, journey peacefully and comfortably, willingly. We will be fine. We all going to be praying, but we all going to be happy. After you are gone, we will not make any kind of sorrow or sorrow. So don't worry us. We are all fine. To encouraging him to go, let it go. And feeling him, okay, they are confident, they are strong, they are ready. I can now relax. It's kind of I can. The only decision needs to make decision to detach your consciousness from the body. Because continuation of holding of consciousness is very strong. It can hold you for a month and a month. But the moment you decided, you just can't release right that very moment. This is very strong at that moment. So we all need to help them in that process, which will help them when they close, because they are now comfortable, because they are now confident, because they are now satisfied. You understand what I mean? It is very important to help them. Then if that person is a practitioner and you are as a practitioner, there are certain, you can help them also. Reminding them the practice, reminding their spiritual master, reminding the process of death. Sometimes because of physical condition of sickness or illness, which will get a very, loose, weak, to refresh the old memory of that is you are aware of, you are knowledge of, but you are not able to refresh by your own self or reflect. If somebody reminds, now you are in process of dying. So, be aware of your practice. Engage in your practice. Think of your master. Reflect of the teaching of the master. This thing is very, very supportive to that person, if he or she is familiar with the practice. Because that immediately say, oh, it's like that person who are sleepy, you shake them and wake up, it's like awakening them to refresh, because they already know the physical is a little bit less in strength. You need to up the memory of that refreshing, and then once they catch up that, they're in their path. It's very important. And then the simple thing, you can recite the Om Mani Padme Salidu, one of the 3 heart mantra in Burma. There is an 8 syllable which we have chanted just some time ago before meditation. I think there is instruction in my book, 3 heart mantras. One of them is Om Mani Padme Salidu. There is 8 syllable. Each syllable indication meaning I have explained there. You recited that. If the person is non-believer, you recite it quietly and you bless to your hand. Maybe 100 times, 7 times, 5 times, whatever you could recite and then bless gently, and you slightly, rubbing is okay. Slightly like this smallish or touch on your sole feet, that person,
And conceptualizing yourself, you are helping to that person to pass or let go the consciousness from the above, your crown or the eye, not from the lower organ. That indicates from central channel it goes up to the crown or to the man's from the right eye and the woman's from the left eye. It goes out. That is the moment of detaching or separating body and mind, consciousness there. So you help them by slightly, gently dropping, conceptualizing, you are helping them to support outing their consciousness up from the crown or from the eyes, from the upper part. You gently can. That will help them to peacefully, calmly, and gentle. Don't too much pressure on soul. You just simply need to rub simple way. ท่านให้คำแนะนำ2 ข้อก่อนนะคะในการที่เราจะช่วยผู้ที่กำลังจะจากไปเราจะช่วยให้เขาได้เผชิญกับสภาวะแห่งการตายทั้งภายนอกและภายในอย่างไรนะคะให้จากไปอย่างสันติสุขอย่างแรกเลยสภาวะแวดล้อมสถานที่อยู่แล้วก็บริเวณที่เขาจะจากไปนะคะต้องทำให้บรรยากาศนั้นสงบสันติแล้วก็ไม่ปราศจากการรบกวนจิตใจญาติพี่น้องที่อยู่ล้อมรอบเนี่ยถ้าร้องไห้ก็จะเป็นการรบกวนจิตใจผู้ป่วยเพราะทำให้ผู้ป่วยมีความกังวลทำให้เขาไม่ตัดสินใจที่จะจากไปไม่ยอมเผชิญความเป็นจริงเพราะฉะนั้นแทนที่จะร้องไห้เสียใจเรากลับปลอบประโลมผู้ป่วยว่าเราจะอยู่ได้อย่างดีอย่าเสียใจอย่ากังวลไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงอีกแล้วขอให้ผ่อนคลายให้มากที่สุดขอให้จากไปได้อย่างดีนะคะขอโทษอันนี้เป็นข้อที่2นะคะที่พูดเนี่ยค่ะคือข้อแรกเนี่ยสภาวะแวดล้อมทำสภาวะแวดล้อมให้สงบเนี่ยซึ่งในที่นี้หมายถึงสถานที่เพราะว่าเรื่องเช่นนั้นว่าบางทีเราให้ผู้ป่วยไปอยู่โรงพยาบาลหรือไปอยู่สถานดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่เรียกว่าฮอสปิสเนี่ยผู้ที่ดูแลอาจจะไม่ได้ให้หัวใจแก่ผู้ป่วยทำให้เขาไม่ได้จากไปอย่างสันติสุขอย่างที่2ก็คือบุคคลที่อยู่ล้อมรอบนะคะเราให้เขาจากไปโดยไม่มีความกังวลใดๆในกรณีที่ผู้จะจากไปเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแล้วเราเองก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรมตรงนี้คำแนะนำมีมากไปกว่าแค่การบอกว่าให้จากไปอย่างปราศจากความกังวลใดๆแต่ว่าเตือนใจเขาให้นึกถึงคำสอนของพระอาจารย์เตือนใจเขาให้นึกถึงความไม่เที่ยงนึกถึงการปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแต่ในวาระที่ความตายกำลังจะมาถึงเรามีความอ่อนแอทางกายภาพอาจจะทำให้ความทรงจำไม่ชัดเจนการที่เราเตือนผู้ที่จะจากไปเป็นสิ่งสำคัญแล้วข้อที่3นะคะก็คือเราอาจจะสวดมนต์ให้เช่นสวดมนตราโอมาดริโนเยซาเลตุมนตรา8 พยางค์นี้ความแต่ละพยางค์มีความหมายแล้วเรื่องเบเชได้ให้ความหมายแล้วในหนังสือที่เราเปิดตัวเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นหนังสือที่เรื่องเบเชเขียนในมนตราบทนี้เราสวดนะคะไม่ว่าจะเป็น5 ครั้ง8 ครั้งหรือนับ100 ครั้งเราสวดไปที่ฝ่ามือของเราแล้วลูบมือเบาๆแล้วหลังจากนั้นไปสัมผัสที่ส้นเท้าของผู้ป่วยลูบอย่างอ่อนโยนตั้งจิตว่า